Auf dem Bauernhof Valdieu begann Thierry Hassan mit seinem Projekt 2016. Zu viele Menschen essen schlecht. Sein Kommentar: Ich wollte mein Leben ändern, der als Architekt und Designer in Paris gearbeitet hat. Der Wochenmarkt jeweils am Samstag in Montagne-au-Perche, die Hauptstadt der Region Orne, in der Region Le Perche zwischen Chartres und Le Mans. Jeden Samstag strömen die Menschen nach Montagne-au-Perche zum Einkaufen ihrer regionalen Lebensmittel, die von vielen kleinen Farmen für deutsche Verhältnisse von hervorragender Qualität sind. Kostet wieder 16. Wir entdecken den Stand der Farm Valdieu von und mit Thierry Hassan. Seine biologischen Gemüsesorten züchtet er nach strengen biologischen Grundsätzen, nach alten Arten und Sorten wenig bekannter Fruchtsorten. Hierbei ist der Geschmack und die Qualität die Prämisse, weniger das Aussehen. Wir besuchen die biologische Farm und das Zuhause von Thierry Hassan in Les Fermes Valdieu. Wir sind in einem der Gewächshäuser. Et puis de l'autre côté, on a les autres variétés. C'est la plus grosse production de la ferme, c'est les tomates? Oui, c'est la production numéro 1. Aubergines. Et aubergines links. Donc les aubergines, si on se promène, on les voit en dessous. On les voit comme ça. Et puis là-bas, ce sont les haricots arabes. Wir sehen Bohnenstauden bis zu 3,5 Meter Höhe sowie Auberginenpflanzen. Bis der wachsende. Bis 3,50 Meter gehen die hoch. Ja. Bohnenstauden. Die mittelgroßen, bis zu 1 Kilogramm schweren, grün-rot gestreiften Ananastomaten sind ein absoluter Blickfang und überzeugen durch ihr würziges sowie fruchtig süßes Aroma. Die richtige Düngung macht diese Tomatensorten widerstandsfähiger. Die Ananastomate ist eine lohnende Wiederentdeckung. Wir sehen die große Fläche der biologischen Gemüsearten, die alle handwerklich ohne Maschineneinsatz bearbeitet werden. Das ganze Gelände von Ferme Valdieu hat eine Größe von 3 Hektar, also 30.000 Quadratmeter. Wir sehen Setzlinge, die gezogen werden von Kernen, von Tomaten, Bohnen und Zucchinis. Ouais. Donc ce qui permet de récolter les abeilles, les bourdons. Et à gauche, Et c'est à pas gauche, mal. tu en as des petits là qui vont être coupés bientôt. Also er macht immer die Hälfte, lässt er zur Ernte, wie links, und die anderen lässt er alt werden, weil dann kriegen die blauen Blumen und ziehen die Bienen an. Ja. Zur Bestäubung. Et là, tu vois, tu as une nouvelle plantation d'artichauts qui vont arriver à l'automne, voire l'hiver prochain. Oui. Les artichauts sont des vivaces, donc je les plante pour 15 ans. C'est à 10 ans. Artischockenstauden lässt Thierry Hassan teils aufblühen, damit die Bienen diese bestäuben für einen weiteren Neuwuchs.
Durch eine frühere Blütezeit sind mehrere Ernten im Jahr möglich. Au bout déjà de 3 ans, bah, tu en as à peu près une quarantaine. Okay, ist aber tellement par okay. pichou par pied. Wow. Also die sind jedes Jahr verdoppeln die in der Größe. Die ersten 3 Jahre und bis zu 40 Artischocken pro Wurzel. Okay. Oh. Ah, Poireau. Lauch. Poireaux, on met les laitues, mais tu vois, on est envahi de plantes. Ah, t'es envoyé. Et là, cette plante-là, c'est de la marante. Guck mal, die vois Klasse ça? spielt mit ihr. Ja. Ça, c'est de la marante. Et c'est une plante que nous, on veut pas parce que ça pompe les énergies dans le sol et l'eau. Ok. Mais c'est la plante des Incas. C'est ce que les Incas mangeaient, la marante. Voilà. Das haben die Inkas gegessen, diese Pflanze. Voilà. Das ist ein Unkraut, die er nicht will, weil er sagt, das zieht den Nährstoff aus dem Boden für die Salatblätter. Aber es ist eine alte Inka-Pflanze, der viele Nutzen nachgesagt wurden. Et donc, nous, on enlève, on nettoie parce que sinon, on est envahi de plantes. Et là. Tu fais à la main ou tu utilises ton traitement d'infusion? Là, on peut pas. Là, il faut les enlever parce que c'est des racines. Ouais, donc, c'est trop proche. Si tu veux, tu es obligé de. Les arracher. T'es obligé de les arracher en Alles permanence. Hand rausgezogen werden. Tu vois, t'es obligé d'arracher en permanence, tout le temps, Ja, tout le temps. ständig rausziehen. Doch. Was ist das? Grünkohl? Ne, Schuhkehl. Das ist dieser Kohl, der aus Amerika. Welcher? Welcher ist Hier, das? die hohen. vorne? Die hohen. Là, on a quelques laitues qui sont montées à fleurs et à graines. Tu vois. Elles sont belles, les fleurs. tu Ouais, vois. ouais, ouais. Und das grüner Salat, der zur Blüte gekommen ist. Ah, il y a des orties. Petersilie. Ach da, ja. Ah, ça, c'est du persil plat. Mhm. Flacher Petersilie oder großblättrige? Voilà. Haricots. Ouais. Haricots, on les voit d'ailleurs. Ja, Ei, die Blätter. Vorsicht nur was. Hier, das ist Ei. Guck mal. Das ist, Ah ja. das ist Brennnessel, die sind Ei. Das ist Haricot. Hier ist okay, Haricot. aber das ist Ei. Et vous pouvez croquer. Okay. Kannst du essen. Kannst du reinbeißen. Was ist das? Bohnen. Mmh. Beiß mal rein. Ils sont bons. Hein. C'est bon. Ah, ouais. Jo, Ei. Oh, es wiegt ein bisschen. Oui, ils sont bons. Douce. Ils sont légèrement sucrés. Les betteraves, elles sont là. Ouais, on les voit là. Siehst du, rote Beete? Geh mal ran nochmal. Ah, ja. Top. Super. Wow. Elle est belle. Voilà. Das als Salat einmal hier. Bon, je vous la donne. Hein, parce que je peux Hier, zum Mitnehmen. Mama. Vitamin. C'est vraiment en faire des soupes, des Oui, salades, des oui, tas de oui. choses. C'est vraiment C'est bon. vrai. Quoi. Ouais. Voilà. Gut fürs Herz. Rote Beete. Je sais pas si... Oh ja, einmal zum Fotografieren. Ja. C'est bon. Pfeffermint. Mente. Des baies d'argouze. Et l'argouze, c'est bourré de vitamine C et Yeah. c'est un antioxydant Oui, oui. puissant. Vitamine C. Et alors c'est astringent, c'est-à-dire que lorsque tu mets ça, ça fait comme ça. Ah, es ist wie so ein bisschen wie Streng. Melisse oder wie... Sanddorn, ne? Samton? Oui. Ja, Allez-y. wisst ihr. Sanddorn. Vous avez envie d'essayer, non? Möchtest du probieren? No. C'est super bon. Ah, ja, Et tu en prends une le matin, C'est c'est süß, bourré de ja, ja. vitamines. C'est Ja. Marmelade. ouais. Marmelade. Marmelade. Et Sirup. Et du Sirup. oui, c'est ça. Ja, doch. Please. Oh, ja. C'est ça, anti-Covid. Ça, c'est de la mélisse citronnée. Zitronenmelisse. Mhm. Ja, vor 4 Jahren angekommen, vor 3 Jahren die erste Ernte. Für Eis, ne? C'est ça. Ist aber schon viel geschafft, ne? In der Zeit. Mon père dit que tu as réussi à faire plein de choses déjà en 4 ans. Hein. Oui, je commence à m'en rendre compte. Parce que Oui. je suis tellement... Ouais, tu vois pas le- Non, je vois pas. C'est inondé, bien sûr, mais c'est énorme. Und seine Kunden sind mehr Direktvermarktung auf, Ouais, auf tes den Märkten, ne? clients, c'est à la fois le marché, les restos, Alors, les particuliers. Les restaurateurs, j'avais des clients restaurateurs qui là sont en cessation de paiement avec le Covid. Ah. Ja, die Restaurants, aber die legen alle gerade wie die Bilanz hin.
wegen Covid. Oh ja. Et sinon, j'avais des chefs étoilés parisiens qui venaient, qui commençaient à venir. Et sinon, c'est surtout le circuit court. Donc le marché. Et puis la vente à la ferme qui marche très bien. Là, Ah oui, ouais, les gens viennent. Les gens Super. viennent de plus Ça y en est. plus. Et, Ja, die Leute kommen hier hin und kaufen direkt und er verkauft viel auf den Märkten. Für Thierry Hassan ist der Wissenstransfer wesentlich, genau wie Integration durch Arbeit. Der Gründer des landwirtschaftlichen Betriebs Valdieu plant daher, sein Produkt mit der Eröffnung eines Berufsbildungszentrums abzuschließen, in dem Permakultur gelehrt werden soll. Eine Schule der Erde, die sich an ein großes Publikum richtet. Jeder, der verstehen will, was ein Gemüsegarten ist, was Fruchtfolge, Biomimikrie und Methoden, um die Chemie zu verbannen, sind willkommen. Das Unternehmen Ferme Valdieu wurde von der Initiative France für sein soziales und gesellschaftliches Engagement, seinen innovativen Charakter, seine territoriale Dimension und seine Umweltbelange als bemerkenswert eingestuft.